Xyoo no txiv qaum txiv ncw kawg na. Xyoo no ces tuaj pab ua pab tham cov phooj ywg sawv daws. Xyoo no la dab rau xya toj, xya yim toj tej nyaj yuav tau thiab. Tuaj pab ua pab tham, zoo nkauj kawg, rawv nris li no xwb. Pas ces txheem no, tej tsob pem no ces rawv tshaj plaws lawm. Koj saib, rawv nram no, rawv nris li no xwb, txiv qaum hlaws tiag tiag na. Zoo nkauj kawg. Cov no ces qab zib tshaj plaws ntawm daim no na. Yog txog lub ob hlis rau peb hlis koj mam de mas cuag zib ntab li los hais tias qab tiag tiag cov no na, nyob qhov tej tshav tshav kub kub, nws qab zib heev na cov no na. Zoo nkauj cov xyoo, xyoo no cov txiv qaum zoo nkauj heev xyoo no na. Tseb no tsis zoo nkauj li no, tseb no tsis tshua zoo nkauj tab sis mas lawv qhuas tias qab kawg xyoo no, zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov no rau pem tom, ces kuv coj peb mus saib seb tej tsob no los cuag no, ib tsev na ncw tiag tiag. Tam no los dai ntws hnav no na. Saib qhov no rau tom no tso. Ncw tiag tiag. Tsob no los ncw. Theem pas ces cia li muab theem pas tho ua ib tug lav tav ua li no, li uas theem tau ntau, yog koj theem ib tug ceg ib tug ceg xwb ces tsis hais. Tsob no ces maj kiab uas lawv tias maj kiab nab pheej loj lawm cov no. Tej lub loj li no na, maj kiab nab pheej no. Tsob no mas qab zib tshaj cov no. Muaj ib tug loj txav mas tsw qab zib tshaj thiab noj mas qab kawg, lawv yuav ib lus 60 txhiab cov no na. Xyoo no tuaj pab ua pab tham, tuaj pab yuav no na. Ncw kawg los na. Ces tshuav qhov no rau pem, kuv thaij ntawm lub tiaj no ces tshuav qhov no nkhaus qhov no rau pem. Ncw tiag tiag tej no na. Ces txiv qaum ces cib iab na, cib iab ho tawv nyiam heev na. Ces ib pliag kuv mam tev lub sim saib seb ua cas. Ub, pem thooj no. Ces txheem tod ces koj muab niag pas txheem tod ces nws ces yuav dam tom lub ntsis no. Txheem tsis tau lawm, qhov no ntshai tsam niag no dam xwb lauj. Cov saum no twb daj me ntsis lawm. Cia kuv tev lub na, peb saib seb tawm puas nyiam na. Kuv sim tev lub saib. Tawv nyiam kawg, qab zib heev. Lub txim ces nruj nreem no. Ib sab tes tus xov tooj ces tsis tau caw koob zoo no, tsis paub tes kiag. Nyiam kawg tawv no, cov ntsuab no yeej qab kawg. Qab zib kawg, tseem ntsuab li no yeej qab zib heev na. Tsis khoom thiab, hauj lwm ntau dhau lawm ces fab li fab ho. Ces tshuav ib daim loj tshaj daim no nyob pem, nyob pem lub pov kuv nplej lawm hais ntawm sab nraud lub no lawv hu pov kuv nplej no. No ces qab tsuam daj lawm. Pov kuv nplej ces nyob qhov no ntxeev hlo rau sab tod, sab no lawv hu loos xo no, sab pem los kuj khiav khiav. Ces sab pem daim pem mas loj dua daim no tab sis txiv qaum xyoo no txi tsis tshua ncw npaum li daim no. Tej zaum lawv ob peb toj na daim pem. Daim no tej zaum yog lawv tshaj yog daim no txi ncw zog, daim no ib xub cog zog. Ces daim pem mas luaj du lug, daim no ces tsis tau luaj kiag. Ua ib daim teb qib thiab, ib daim teb ntoo thiab, ob daim teb maj kiab thiab, ib daim teb npleg thiab ces ua tsis ntseej kiag li, khwv heev dhau los ua tsis tau li. Tuaj pab yus txiv qaum na, xyoo no na leej twg xav noj txiv qab zib, txiv qaum qab zib ces yuav daim no na, daim no ces hab hoo tias nws qab zog daim pem na, daim pem ib tsuag zog. Daim pem nyob qhov chaw ntxoov zog tab sis mas daim pem cov txiv qaum zoo nkauj, cov txiv qaum loj dua no. Ho daim pem nyob qhov av txias zog ces nws tsis tshua qab zib. Yog leej twg xav tau cov txiv qaum coj mus muag, yuav muag tau zoo ces daim no, daim no mas qab zib tshaj plaws na. Lawv tseb no lawv yuav ces lawv tuaj yuav ntawm kuv ces lawv sib txeeb no daim no. Xyoo no yog leej twg caum ntxov ces tau ntxov na. Tus nqi mas tham na, tsis tau paub tias nqi hais li cas na. Ces tos siav siav mam thiaj zaum de mam tham nqi.